это на Кипр и там начать свой бизнес. Вот такой вопрос от Вячеслава. Он говорит, в Болгарии существует для иностранцев статус обеспеченного пенсионера, на основании которого выдается вид на жительство. Σуществует ли такое положение, такой στάτους на Κύπρο? Λέει, η επόμενη ερώτηση είναι η εξής. Στην Βουλγαρία, λέει, υπάρχει το καθεστώς για τους ξένους που αφορά τους συνταξιούχους, στη βάση του οποίου μπορεί να εκδοθεί βίτνα ζήτηστα. Είναι η προσωρινή άδεια παραμονής. Και στην Κύπρο έχουμε τη δυνατότητα και η Κύπρος παρέχει αυτή τη δυνατότητα. Κύπρο тоже предоставляет такую возможность. Συγκεκριμένα η Κύπρος εκδίδει την προσωρινή άδεια παραμονής και την μόνιμη άδεια παραμονής. Κύπρο временное вид на жительство и постоянное вид на жительство. Разделяется на две части. Η έκδοση της λόγω άδειας προϋποθέτει ότι ο ενδιαφερόμενος θα πρέπει να αποδείξει Выдача данного разрешения подразумевает, что заинтересованный он должен доказать, ότι διαθέτει τους αναγκαίους οικονομικούς πόρους, что он имеет достаточно экономических ресурсов, για να ζει στην Κύπρο, чтобы жить на Кипре. Και ότι διαθέτει και ιατρική ασφάλεια. И что он имеет еще дополнительно к этому медицинскую страховку. Επιπλέον μαζί του μπορούν να μείνουν και εξαρτώμενα πρόσωπα, όπως σύζυγος ή σύζυγος. Также с ним могут проживать его супруга, παιδιά κάτω των 21 ετών, дети, которые не достигли возраст 21 года. До 21. Βέβαια, το ποσό που απαιτείται, παραδείγματος χάρη για να εξασφαλίσει κάποιος μόνιμη άδεια παραμονής, προϋποθέτει να έχει εισόδημα γύρω στις 9.000 ευρώ. Ναι. Подразумевается, что доход, минимальный доход, который человек должен располагать, это 2.000 евро в год. Και για κάθε εξαρτώμενο 4.000 ευρώ. И для каждого человека, проживающего с ним, для каждого члена семьи, еще 4.000. Επιπλέον οι γονείς κάποιου που εξασφάλισε μόνιμη άδεια παραμονής, ηλικιωμένα άτομα, ή κάποιου που είναι παντρεμένος στην Κύπρο, μπορούν να διαμένουν μόνιμα μαζί τους, ανεξάρτητα αν έχουν εισόδημα ή όχι. А также здесь хочу подчеркнуть, что люди, которые, они уже приобрели гражданство Кипра, их родители, например, там, и так далее, могут проживать и получить постоянный вид на жительство, вне зависимости от того, есть у них доход или нет. Вот смотрите, для кого, в общем-то, кто в режиме наибольшего благоприятствования, когда он хочет переехать на Кипр, открыть там свой бизнес, для молодых или все-таки людей преклонна, пенсионеров? Ну и понятно, что пенсионеры навряд ли будут открывать свой бизнес. Вот. Как в этом случае, в этой ситуации? Кого вы будете приветствовать? Ποιους χαιρετίζετε περισσότερο σε αυτό το θέμα, τους συνταξιούχους ή ανθρώπους μικρότερης ηλικίας που φτάνουν στην Κύπρο για να δημιουργήσουν την επιχειρηματική τους δραστηριότητα και να δραστηριοποιηθούν στην Κύπρο. Мы можем объявить перерыв.